O Del te žutil tume saboren, kon godi avile akana. O Del te binekuventil tume. Adjes ek baro djes, kaj kerdeas o Del, kadea ramol pe ande vorba le Devleski, kadea ramol pe ando kuvânto, ramol pe e vorba le Devleski, ando psalmo 118, ramol pe ke kado si o djes kaj kerdeas o Del. Adjes ek defeal baro djes, ke o Del adjes kamel te phandel ek trajo ande ek than. Adjes o Del kamel te phandel amare phrales o Isaac, adjes kamel te phandel o Del amari phei e Rachel. In English, Rachel. Vel duj anava prinžarde amenge anda o kuvânto, anda e vorba le Devleski, sostar si le len kakala anava. Ke lengo trajo si andel vaz le Devleske, haj lengo dada, lenge deja si kaj pačhan pe ando Del o žuvindo. Haj me pačhav anda kodo si adjes ek djes baro, ke o Del adjes kamel te phandel kadale doternengo trajo ande ek than. Aj phenas savore, amin. Amin. Le Devleske si drago, kana duj manuš aresen ande jek than, kana phanđol pe o trajo ande ek than. Vaj phenas le Devleske si drago, kana vo phandel duje ternen ketane, kana vo phandel lengo trajo. Žanen tume o trajo te avel ande ek than ekhe muršesko aj ekha žuvljako, kon andea kado modo, kon andea kado patreto, kon andea kado trajo, te avel ek murš aj žuvli ande ek than, si o Del. De anda gor ando Genesis, kapitulo 1, phendea o Del eta kadea: Naj mišto o murš te avel korkoro. Naj mišto o manuš te avel jek ženo korkoro, aj phendea o Del eta kadea: Kamav te lašarav leske jek žuvli. Aj kadea vi kerdea, lašardea ek žuvli, kaj thodea lake pala kodo anav Eva, haj phangleas o Del de anda gor, kana sas l duj manuš, phangleas o Del ek trajo ande ek than. No kado si o gindo le Devlesko. De sar puterđile e lumia, de sar kerdeas o Del le manušen, lesko ilo, leski dragostea, lesko gindo sas te phandel o trajo ekhe muršesko aj ekha žuvljako ande ek than. Anda kodo adjes kamas te naisis le Devleske, ke o Del pale adjes phandel duje ternen, sar amaro phral o Isaac aj amari phei e Rachel. Amaro phral o Isaac si o šav katar o panča, leski dej bušol Dana. Amari phei e Rachel si e šej katar o kovač, haj laki dej bušol Tabita. Haj o Del te binekuventil vi len. Haj te kerel o Del te anel ande lengo trajo dragostea, pajrik vi la boreaki, aj pajrik vi le žamutreski, phenas eta kadea. O Zalamono phendeas ande ek djes, kado ramol pe ande vorba le Devleski: Mišto si, maj mišto si, kana l manuš naj korkoro, numa kana l manuš si duj žene. Kado phendeas o Zalamono. Sostar? Ke vi te perela jek tele, o kaver si kaj thol o vaz, aj vazdel les opre. Anda kodo mišto si o manuš na kana lo korkoro, numa kana si duj žene. Amare phure phenenas, le Rom varekana: O manuš naj mišto kana si korkoro, či kaj skafidik aj mesali naj lašo, ke malađol pe ke kam tasađol aj naj kon marel les pal zeja. Aj vi o Del phendeas akadea: El manuš naj mišto o manuš kana si korkoro, o manuš si mišto kana phandel o Del le muršes aj la žuvlja ande ek than. Kana duj manuš phanden pesko trajo ande ek than, sar kerel amaro phral o Isaac haj amari phei e Rachel, haj kana o Del si maškaral, kana o Jesus si maškaral, kothe si, phralale, phejale, bah katar o Del o žuvindo. Žanen tume kana si kaj naj mišto, kana anklen le bare problemurea, Kana duj manuš phanden pengo trajo, numa o Del naj maškaral. Kana o Jesus si maškaral o trajo le do ternengo, kote si bah, kote si pača, kote si hodina, haj kote si dragostia, dragostea, kana o Del si maškaral o trajo le do ternengo. Haj adžes me rudživ anda kadala duj terne, amaro phral o Izak, haj amari phe e Rachel, te avel o Jesus maškaral lengo trajo. Haj te kamen phena savore amin pe kado. E vorba le Devleski phenel ando Psalmo 37, haj o verso 5. Tumaro drom kaj žan, Izak, Rachel. Tumare droma kaj kamena te žan. E vorba le Devleski phenel, thon tumaro drom andel vast le Devleske, mekhen o Del te phiravel tumaro drom, mekhen o Del te phiravel tumaro trajo. Haj e vorba le Devleski phenel ke kana o Del phiravel tumaro trajo, si te avel tumaro drom kaj si te žan bahtalo. Sogodi kerena angle la tumenge. Tumare droma si te aven svincome. Tume jekh avreske si te inteležin. Bah si te avel ande tumaro trajo, kana mekena o Jesus te phiravel tumaro trajo. O Psalmo 25, haj o verso 4 phenel le takadea. Le droma le Devleske si pherdo miščimo. Le droma le Devleske si pherdo lašimo. Anda kodo Izak, anda kodo Rachel, mekhen tumaro drom te phiravel les o Jesus. Mekhen tumaro drom te phiravel les o kuvinto le Devlesko, e vorba le Devleski. Haj kana o Jesus phiravela tumaro trajo, haj tumare droma, dikhena ke avela tume pača, hodina ande tumaro trajo. Anda kodo pašuvav akana te pušav tume ek vorba, haj pašuvas ke amaro phral, kaj si o terno, amaro phral, o Izak, o šav, katar o Pantia, haj katar amari phei e Dana. Adžes Izak pušas tu angla sa kakala manuš, angla sa amare phral, angla sa amare pheja. Haj adžes kamas te pušas tu vi angla le čhirve, le witness, le marturia kaj si pe kado biav. Haj kamav te pušav tu vi angla Del o žuvindo, haj angla sa le angels, angla sa le angeluria. Kamav adžes te pušav tu angla amari phei e Rachel, kaj adžes kamel o Del te del la tuke sar či romni. Kamav te pušav tu akana, kames kakala žuvla, kaj bušol Rachel, kaj kamel adžes o Del te del la tuke sar či žuvli. Te phires lasa andel džesa le laše. Te aves čačimasa lasa. Te aves lasa čačimasa andel džesa le phare. Andel džesa kaj butivar si trudno. Andel džesa univar kaj si phare. Andel džesa kaj si vel šukar, haj vel laše. Kames te respektis la sar či žuvli, haj sar či romni, ande čo trajo. Amaro phral phenel da ke kamel. Maraz ek slava, ek bravo le Devleske. That's my boy. Manglamas tu apo te sikadea, te sikaves angla sa kakala rom, angla Del o žuvindo, angla sa kača kumpania, haj vi angla čo sokro, haj angla či sakra, manglamas te les ek angušči, haj te thos la pe la terniako naj. Adžes kamav te pušav tu, Rachel, angla sa kakala manuš, kamav te pušav tu anglal čhirve, anglal witness kaj avile anglal, haj kamav te pušav tu vi angla Del o žuvindo. Haj kamav te pušav tu vi angla o Izak, kaj adžes kamel o Del te phandel tumaro trajo, haj kaj del les tuke ande čo trajo, sar čo murš, sar čo rom. Kames kadale phrales kaj bušol Izak, kai kamel o Del te del les tuke sar cho rom, pe sa cho traio, pe sa chi viatsa. Andel dje sa le lashe, andel dje sa le phare, andel dje sa kai si mai raduime, andel dje sa kai si mai trudno. Kames te respektis les sar cho mursh, ai sar cho rom, kai del les tuke o Del, pe sa cho traio, hai te aves lesa chachimasa. Amari phei phenel da ke kamel. Na pomanglamas akana de les sa kada sar kai kerda Vivo, ka cha anglusti akana, ai te thos la pe lesko nai. Hold it, hold it. Very good. Right, a little bit over here. Guys, a little over here. Yes, that's it. Continue. Maraz ek slava, ek bravo le Devleske. Te kamen bushcha saboro pre akana. Presta. Izak, amaro phral, hai Rachel. Adjes, me, o pastoro Ricardo, anda Njamco, kamav te preznaiv tume, hai te prezentiv tume, ando anav le Jesusosko, angla sa kakala rom, angla Del o juvindo, angla sa le angeluria, hai pe sa tumaro traio. Kamav adjes te preznaiv tume sar rom ai romni ando anav le Jesusosko. Ai maraz bravo le Devleske. Ai o Del phenel eta kade ak bari vorba. So o Del phandil, nai manush te respil ai te hulavel. Hai maraz bravo le Devleske pe kado. Den tume o vas akana. Hai me kamav te rudjiv kadale do ternenge akana, ando anav le Jesusosko. Amaro Del, akana mangav te thos che vas pe lende. Ai ando anav le Jesusosko phandav lengo traio ande ek than akana. Sar rom ai romni. Ando anav le Jesusosko, tu phendean, Devla, ke kana dui jene avena ande ek than, Devla, rom ai romni, chi mai avena dui jene, numa avena jek. Hai ame kado pachas, amaro Rai. Mangas, Devla, te des le lungo traio, Devla, ande ek than. Mangas, Devla, te sfintsos lenge droma, Devla. Hai te aven vorta ai chachimasa jek avresa, Devla. Hai te keres, amaro Del, ando anav le Jesusosko, te des le ek bari familia, hai te des le, Devla, shavore ai shavora ando anav le Jesusosko. Hai maraz slava ai bravo le Jesusosko. Once again, ladies and gentlemen, today we can now officially call them Mr. and Mrs., husband and wife.